Esilĩlw'a atatũ na ala mena ngalĩ mũthemba wa pickup wandĩkĩthyo wayo ne KDD 375M nĩmakwatiwe kĩsionĩ kya Kanyonyo Kĩtui Rural makuĩte nyama sya mang'oi 24 melekele mũsyĩnĩ wa Ilovi ũtukũnĩ wa kwamũkĩa ũmũnthĩ, vala masiĩĩwe kĩsesenĩ kya volisi kya Kanyonyo. Esilĩlw'a atatũ maisũngĩa mokũlyo kĩsesenĩ kya volisi kya Kanyonyo nĩmaweta kana ũthĩnzi ũũ wa mang'oi ũtwaiwe kĩsionĩ kya Thitha Mwingĩ ya Katĩ, na yu metwaĩte nyama isu ngalĩko sya Thika, Juja, Ruiru na mũsyĩnĩ wa Ilovi. Sasa watu wanne hawezi toa hii nyama hiyo. Ah, kutoa anatoa. Ĩtina wa kwĩkwa mbĩnĩ maovisa ma Multi Agency Kanyonyo, minista mũvĩanĩ wa ũĩmi silikalĩnĩ ya kaunti ya Kitui, Stephen Mbaya Kimwele, maovisa ma Caritas na ala ma ũtheu nĩmavikie kĩsesenĩ kĩĩ kya Kanyonyo kwĩka ũkunĩkĩli wa nyama isu, vala ngalĩ ĩĩ ĩkwatĩkanie na ithuma 24 sya mang'oi. Minista wa ũĩmi silikalĩnĩ ya kaunti ya Kitui, Stephen Mbaya Kimwele, aineena na Mũtongoi TV, nũwetie kana kwĩanana livoti ila methĩĩtwe maikwata nĩ kana mang'oi 100 methĩĩtwe mayũawa na nyama syoo kũtwawa mũsyĩnĩ wa Ilovi, ayenda ala makwatĩkana mavĩtyo asu kwoswa matambya mai ma kĩmĩao. Mang'oi, makonde ma mang'oi, ilũa sya mang'oi 24. Ĩ Friday kana kũke Saturday, ve mang'oi mathĩnzĩwe ngalĩko sya Enzio kwa Nzili, mang'oi 26. Lakini kwanana na kũsisya, mang'oi ano mathĩnziwe ũtukũ. Aa nĩ mang'oi 24. So, I mean cartel ĩno kwa wiki, mang'oi 100 kĩla wiki mang'eletwe nĩ kũmina mang'oi pyũ, kethĩa mekonekana kũu. Nyama ii na ila syĩkuĩtwe na ĩsanduku ĩĩ ĩte na namba sya kwonany'a kana nĩyaĩle kũkua nyama kuma kwĩ mũvĩa ũla wĩtĩkĩlĩtye ũthoosya wa nyama, nĩ kana nyama isu syĩkuĩtwe ũvĩtũkanu na mĩao. Cartel ĩno tũmĩsũvĩlĩtye mũno, na no mbika tũmĩmine Kitui. Yu twamũkwata, tũnamũkwatĩle ĩvinda ĩngĩ, nĩmwakwatwa yu, na mwendee na ũthĩnza, twĩmũkwata na mũvinywa zaidi. Kũu ve vandũ mwĩng'elea mang'oi Kitui mũle ũmanyĩkana. Kwoou mwĩthĩe mwĩsĩ biashara ya mang'oi kũthĩnzĩa matĩnĩ na kwa mũte andũ nyama, yu nĩ kũexpose andũ katika mowau. Nake Ambrose Mũsyĩmi nĩ afisa wa Caritas Diocese ya Kitui, na ala methĩĩtwe mayũkite vanene kũthĩnzwa kwa mang'oi na kwĩkĩĩthya ũsũvĩku wa mang'oi. Aineena na Mũtongoi TV, nĩwaweta kana ngwatanĩo yoo katĩ wa maofisa ma volisi na ala ma ũtheu nĩyĩendee na kũsyaa matunda ĩtina wa kũkwata ala meũtwaĩĩsya viasala ũũ wa mang'oi vaa kauntinĩ ya Kitui. Ukiangalia, hawa watu wametoka Mwingi and then there was a coordination that has meant to their arrest. Kwa we really look at how these guys are getting escaping, but now wakati huu hawezi hepa tena. Na kwa hivyo ningeomba ile ushirikiano tuendelee nayo, na tuendelee tukiona watu kama hawa kama community na wale watu wa policing, at least we make sure that we inform the security and we ensure that we act responsibly. Ĩngĩ nĩwamenda ene nthĩ kũkũna livoti ĩla makũsĩa syĩko ta ithi isionĩ sya ndũanĩ kwa kĩla waweta kana kĩĩ nĩ kwĩkĩa ene nthĩ mũisyonĩ wa mowau. Tujue hao watu, they don't wish well for us. Kama wanachinja punda kwa kichaka na wanapelekea watoto wetu, it means that they have an ill motive. Na kama wenye wameshikwa, kama walikuwa wanahepa na wanakimbia, kama uko na kitu mzuri, hauhepi. Kama una kitu unapelekea watu nitawasaidia, you just do it openly. Kwa hivyo, kwa sababu hii tunasema ya kwamba ukiona watu wanahepa, please don't keep quiet. Kwa sababu ukinyamaza inamaanisha watoto wetu watakula, wamama wetu, na mambo ya mangoje itapungua, na this means that we will suffer. Kwa hivyo, tungeomba tu tuendelee in that coordination and work in collaboration so that at least we ensure that this cartel imeisha kabisa. Na twasũvasũva ũndũ mang'oi ng'eletwe wia, itilĩtwe nesa vyũ, ũtilwa wĩme kĩongo matũ na wia na mwinga. So it means also the skin, hide ĩno ya ng'oi nĩ kũtewa ĩna mbesa. So twĩsĩ nĩ mbesa, nĩ nyama momanza mũno, kana nĩ ĩkonde ĩng'oi momanza. Kwoou, twĩenda ũmũkany'a ala mena cartel. There is a Meat Control Act 356. Ĩelesya ũndũ nyama yaĩlwe nĩ ũthĩnzwa, ũndũ syĩnzaĩlwe ũthĩnzwa. Ve na Cruelty Act of Animal. Ndwĩsa ũthĩnza mũnyama ũndũ ũkwenda. Viasala wa ũthĩnzi wa mang'oi vaa kauntinĩ ya Kitui woneka wĩkathĩĩte mũno na mũno masaanĩ ma ũtukũ isionĩ sya Mwingĩ, nyama ila siũtwawa na kũthi kũthooswa kũya mũsyĩnĩ wa Ilovi. Ndilivota vilingi wa maũvoo kuma kĩsesenĩ kya volisi kya Kanyonyo kĩla kĩ Kitui Rural vaa kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo.